Ia, o le taeao nei ou te fiafia lava e faailoa atu i le atunuu ma le aufaafofoga ua maua le avanoa ma te feiloai ai ma le susuga i le faafeagaiga, Pastor Leationgie Fafo Aulalo, ia, o le taitai foi o le aufaipese tautaua le tiamaa mai le afioaga o Toamua, ia, lea ua ma feiloai i totonu o le ofisa i le taeao nei. Ia, ia te au le agaga fiafia e faafeiloai atu ai i lau susuga i le faafeagaiga Leationgie, malo le soifua manuia i lenei taeao. Ia, malo foi le soifua manuia i lau susuga i le Aoao Tufue, ia ae le i faaauauina le ta polokalame, ia o se agaga faafetai faafeiloai atu ai i le suafa mamalu o Iesu Keriso le tatou Alii Faaola. Ia, i le paia o le le au faafofoga Samoa, ia mai ai ona tupu ma ona ee, ia, ae le gata i lea, ia, o le paia i mamalu o tofiga, ia, i Samoa, aemaise foi le malosi o le nuu, ia, i le tupulaga talavou, si oo lava i nai a tatou fanau iti, faafeiloai atu foi i susuga i faafeagaiga, ia, ma o latou faletua i so o se fata, ia, o lo o faanonomanu aua se manuia o Samoa. Ia, faatalofa i lenei taeao fou. Malo le soifua, ia, faatalofa ua fiafia lava foi i lenei taeao ua ta feiloai, ia, ua leva foi aso, ia, ae Leationgie, manatua lau susuga i le faafeagaiga, ia, o paia foi o o lau susuga foi i le tulaga o aiga ma afioaga o le a le pai ai le ta polokalame, ia, ae o lau susuga foi i le faafeagaiga, faafetai tele mo le taimi ua e faaavanoaina ta te faasoa ai i le tatou polokalame lenei o le Faamalo mo Fatuga e ala foi i lau tautua pese i le atunuu. O lo o i ai foi isi auaunaga e pei o le tautua i le Ekalesia, i le Atua e ala i le Ekalesia. Ae pei o le polokalame i le taeao nei, ia e faaautu lava foi ia i lau tautua pese foi i le mamalu o le tatou atunuu. Ia ae lelei pea le avatu ae e i ai i latou foi e fou foi, ou te iloa ua silafia uma, ia ae lelei pea le faailoa atu foi. Ia pe mafai ona e pai foi e faailoa nai ou aiga foi aemaise o afioaga ne i te i ua i ai se afioaga e misi ia te au a o la e te fia faailoaina ma le faaaloalo. Faafetai mo le faafesili Tufue, ia i le agaga faaaloalo, ia o lou igoa ia o Fafo Aulalo. Ia o le afioaga ia o Toamua i Faleata. Ia o le isi ou pito o Luatuanuu ia ma Laulii, ia pei o nisi ia o itu foi o lou nei tagata, ia e viia le Alii. Malo faafetai, malo, malo faafetai. Ia, o le tulaga foi o le galuega o lo o galulue ai i le taimi nei, ia, ou te iloa la ua silafia foi e le atunuu ia lau susuga i le faafeagaiga. Ae ou te manatu, o le faasaoina o lou taimi, o le a ta o sao loa i nai vaega ia e ao pei ona silafia. E mafai ona e saunoa e tau faamatala le le amataga maiga o le o le taleni? O le a tonu le matua o lou soifua ma le vaitaimi na amata ai ona e tau lagona o lo o i ai lava se meaalofa le o le tusipese ia te oe? Malo faafetai Tufue, ia, mo le faafofoga foi a le tatou atunuu, ia atonu e le o se taimi muamua lenei. Ia, moni. Ae o le taleni nei e mafai ona ou faapea atu Tufue, na ou fanau mai lava ma au. E. Ona o le itu lea e, ana leai taleni e le iloa lou tagata faatauvaa. E mo. Pei o i lau lea vaai i le agalelei ma le alofa o le Atua na ia aumai ai lenei meaalofa mo au. O le tausaga e 1975 na amataina ai lenei aufaipese. Ia, i totonu lava o si o matou aiga e i ai le i mea tau o fotuaaga i le si o matou aiga Saale. O i la e sa amata ai le taleni ma fatuina ai le tele o pese. Ia, e i ai la le nofoaga lea e tusa o tai ae le sami se i vaeane le, o i ina la e tele ina, e i ai la ia tuugamau po o fanua tanu o si o matou aiga ou te molimau, o i lava la e tusi ai le tele o pese i so o se taimi. Ia, ma le, mo le silafia o le, o le paia Samoa, ia o le tausaga lea na amata mai ai. Ia, o le toatele ia o sui o lenei aufaipese. Ia, ae peitai ane, ia, tai 2 tausaga ma malaga mai fafo. Ia, e i ai se taimi na matou malaga ai i Tutuila, ia, pe 3 tausaga na matou i ai i Tutuila. Ia pei o le tele lava la o isi pesega fatu mai i Tutuila. Ia, ae sa toe omai loa i le 2AP, ia, ma toe pue ai ia tele o pese, pei la o pese ia o le Salamo, Seu lou pologa, ia, pei o pese uma na tusi i Tutuila. A o le tausaga lava ia lea na amata ona pue le 2AP ma faavae ai le aufaipese. Seia oo mai lava la i le taimi lea o i le 81 ia, i lou tagata ia ma le susuga ia Iopu Pagamalie, Iopu, ia, ma si ou uso la ia Fale, ia pei o i laua ia sa faaauauina mai ai le tiamaa seia oo mai lava ina o malaga mai le 1988, ia e faaauau ai e latou. Tusa la na na le i toe i ai se pese na toe tusi i le taimi lea, ia ua ou sau au ia aua po o le tele lava o pese, ia, o au lava sa tusia. E pei tufa o le, o le galuega lea o le, o le fatu pese, e le faigofie. Ia, moni. Tusa o lau lava lea galuega po o le full time lava lea sa ou faigaluega ai au, e usu uma ia tagata e galulue i le ao, ia ae ou savalivali au ma lau kikala. Ou te alu la i le nofoaga lea, ia, te iloa foi o se faasinoga taua tele mo lenei talega, ona e taleni e maua ai mafaufauga. Ia, moni. Ia, e fai lava si agalelei o le Atua, aua ta te le pau lava le mea o le tusi, fai le fati, ia, e pei ona i ai lenei taimi Tufue, e pei o le 1975 la na faavae ai lau faipese. I totonu, i lou tuputupuae i totonu o si ou aiga, e i ai nisi po o outou tuaa ma nisi matutua atu sa i ai le taleni lea a o le i oo mai ia te oe? Sa i ai le isi ou uso matua atu sa ia Tulimataala. O ia la le sa faia le faili a le matua o talavou i na taimi. Masalo po o le 73 i le 74. Na ou vaai la o ia e lelei tele le alii lea, le alii lea pei o lou uso lea lea sa i ai i le aufaipese i le amataga, ia a ua maliu la. Ia, pei o ia lea na amata ona pese mai ai, ia ae tusi lava la e au pese. Ia, e ofo foi lou uso ia au aua e lelei sau taua na o le salusalu, ia ae faaosofia lava le mafaufau ia e tusi pese, ia ma usu lava e le si ou uso lea e lelei. Ae pei o lana taleni lea, e lelei tele lana ta kikala ma, ia, Ou te le vaai o tusia se pese, ia ae tele lava ina usu e le alii ia pese a Elvis i aso ia, i le faili a le matou autalavou sa i ai. Ia, ou te vaavaai lava au ia, e tātā foi i siva, leaga e tele ia oa au. I le taimi la lea o le lua mafutaga mai si ou uso lea, i le vaitaimi lea o le 1970 i luma mai, faasolo mai loa i le 75 lea na amata ai loa na. Ia te oe lava ia, O ai nisi sa e vaavaai ai i nā vaitau i ni tagata pepese i lenā vaitau sa, pe sa faaosofia ai oe e te naunau i le taleni? Manaia le fesili. Sa i ai le, sa, o le pese lea a le matai mai Sasae. Oh, ia. Aua pei na muamua laitiiti lava le matai mai Sasae. Ia, o le paneta o le ola. Ia, o nai pese lava na sa ta faalogologo mai ai i ngā taimi, i nā vaitaimi, ia, o le maakulua, manatua leaga e muamua laitiiti lava le maakulua ia matou. Ia, pei o nai pesepesega ia sa lui ai foi lou tagata. Ia, a o le taimi lea o le matuai lelei lava o le ta ia e viia ai le alii. Ua matuai lelei lava o lau tātā kikala, ia ma le ukulele la. Ia, ma le laau foi la lea o le mikuligi, oh. Ia, mikuligi. Ia. E faafetai ai i le Alii Tufue e tusa ai foi ma lau faafesili. Malo. Lea la la poloka la i pese ma tuiga pese la tae see mai la le o ai na oa lau tātā kitā? Ia, e pei lava ona ou fai atu, e pei o le kalegi a ou toe manatu, e pei lava ona ou fanau mai lava ma au ia le kalegi. Ona e le i aoa au i se isi. A o lau lava vaai i si ou uso lea, e le i aoa foi au e le uso lea o au. Ae ina pau le mea sa taumafai ai lou uso foi lele, e taumafai e ina ua vaai ua lelei lau ta, sa taumafai foi lea e ave au i lana faili, e taumafai ina ia foi lele ia faaleleia atili ai lau ta. Ia pei o le tulaga lena e tusa ai ma le faafesili Tufua. O le faataitaiga lea la, lea la tatou see mai la i le pese, aua o lea la ua gasolo tagata e faigaluega o isi i le maumaga, a o lea ua e lala mai oe ma lau kitala, ou te iloa ma lau api ma lau peni e te alu i tuugamau ia i gatai. O e faafefea ona maua faapea la o lea ua e susu mai i le taeao o lea ua e savalivali i gatai o le a tusi le pese? E te alu i gatai i tuugamau ma matafaga lea o lo outou afioaga ma si ou nuu, o la ua i ai i lou mafaufau po o lou finagalo le topic po o le autu o le a tusi agai i ai se pese? Pe faatoa maua ai o ina ua e saofai i lalo ma taumafai e mafaufau le pese? Faafetai mo le faafesili. O le taimi ou te alu ai i le nofoaga lea, ona la e i ai isi pese e foliga mai foi lele ua i lou mafaufau ma lou loto. O se feau, o se feau foi lele, ona ou te taofia la, ou te alu la taumafai e sue se fati. Aua o le mea lava lena e taua ia au Tufua o le fati. Ona e i ai lou lava talitonuga o le fati na te molia upu. O le agaga atoa foi la o le fati, lea na te avatua ia upu ia fetaui. Lona faaleoga ma le agaga o le feau lea e avatu i le fati. Aua manatua foi o le tune muamua maua i lau faalogo. Faatoa mulimuli ai lea na e kilia lau faalogo i upu. Ae pei sole tai manaia si pese lea, manaia lona fati ma a i la, ia tai iloa i ai ae pei o le tali atu lea Tufua. Ia, lea la ua e i ai i le nofoaga lea ua tusi ai lau pese. Ia. E fia ni pese e te tusia i se aso pe a fua o lau galuega lea lea ua e full time ai? E, ou te iloa o le aso o le aso lava e mafai ona ou tusia ai le pese. Ae le mafai la ona ou E moni lava e tusi le pese, ae toe vaai, toe vaavaai atili i le faataatiaga o upu. Ia aua leaga e fai ma ou tago usuusu a, ina ia ou lagonaina a, aua leaga e muamua ona ou faalogo i lau lava usu, pe o le a lou, o le a lou, o le a lou feelings foi lele, po o le a lou lagona lea ua, lea ua ou tago tusi le pese e mafai ai ona ou faaleo ma usu le pese. Ia, Afai la ou te usu atu i le pese ae le o fetaui le upu, a, ou te taumafai ia ia i ai se isi upu, a, e, e sui ai le upu lea. Aua leaga lele pei e le o fetaui ma le... E le o malie i ai lou loto. E le o malie i ai, ia, se mea faapena, e le o fetaui ma le mea lea e i ai le fati. Le fati. A, sa, e pei, ia, lea ua foi ua ta sau nei e le faapea ua ta fai atu, a. Ia. O le Agaga Paia e, a. E mulimuli uma i ai le au kerisiano ma pei e faapena le agaga o le fatu pese. Aua, ia, Laufau, a ta vaai nei la i le tele o pese na e tusia i le taimi lena, aua o lea ua fesuiaina e le Atua lou soifua, e ta te oo i ai i se taimi mulimuli ane. O le tele o feau taua la i totonu o pese, e faapea Peretania positive messages, tusa la aumai le feau taua pei o le pese lea, manaoga o le Salamo. Ia, pulea le Atua mea uma. Na sa ai filofilo mai ai i totonu le agaga lea i totonu o le tusiga o pese e faasolo mai i le taimi lea ua oo mai i le taimi lenei ua valaauina lau susuga. Ona ou fesili ai lea faapea, o le fatuga o au pese, o le a le mea e muamua fatu? E fatu muamua le tali, pe fati muamua fuaiupu, pe sue muamua le fati, se mafai ona e faasolosolo mai i le amataga ina ia tau faamanino le vaega lea. Aua e fati eseese lava galu a, e eseese lava ia fatupese ma latou foi fatupese, a, tusiga o latou pese. Ae pei o au ia, e muamua lava sue le fati. A, a ua i ai foi le mea e fatu agai i ai ma faatatau i ai le feau lea. Pei la o le pule lava o le Atua. A, ia, pei lava ona ou fai atu foi o lau ta i lena taimi i le taimi foi ua foai mai lenei meaalofa, ia, ou te le i alu i se aoga a o le matuai lelei lava o lau lava ta i. Tusa la ou te alu atu loa i le mea e tusi ai pese, amata loa ona scale foi lele a, sue aupaleo, ta ae lea ki, fai lea ki, ia ma ou faalogologo lava. Ia, o le agalelei ia o le Alii, atonu o meaalofa mai a le Atua, aumai lava le meaalofa ma le kaleni, Ia, ma fesoasoani mai lava le alii i le kalegi sa, aua e le i ai sa'u galuega i lena taimi, pei o la'u lea job sa, ae ona ou silafia e le alii, ia, o le kalegi o lea o le a faaaoga e momoli atu ai se feau. Ia, moni. Ia, e taua mo latou e mafatia, ia pei o le mea lenei o le pese, ia e eseese uma lava ia feau ma faatonuga e, a, ia ae pei o le fati lava le mea muamua e au ia na ou saili, pei la o le Salamo. Aua o le pese lea na ou fatua i Tutuila. Ia, na ou ave au i le sela Tutuila, ia na ua lavea le taavale ia au e leai sou laisene. Ia, sue atu lava au e leoleo i le mea la ou te i ai, si ou uso. Ia, ave loa au, ia faatoa ou oo lava lea i le mea e tau o le, talu lava ona tala atu i Upolu, ia faatoa mafaufau i le aiga ma faapea, sole leaga le mea e leaga o le le o le nofo i a i i nuu ese ia a o lea ua manatua le aiga. Ia pei o le mea lena lea na ou fatua le pese, ona ua i ai se lagona e au, a na iloa ou te le faia, a na iloa ou te le alu i i, ua ou sese ai ma ua ou salamo, ia ae, ia, o upu foi o lena pese, foi e oa lava le Ia, moni. Le agalelei ma le alofa o le Atua i le agaga ma kalegi. Leitio foi fai mai Iesu aua le tagua. Ia, e sao lelei ia. Aua le gagāina le kalegi. Malo. E uma tāua e auiliili mai pese ma mea na fatu ai. Na fatu lava la i totonu o le nofoaga lea le pese lea pe toa e sau i tua faatoa amata loa ona fatu? Na fatu lava la i le nuu lea o Fagaitua sa ou i ai. Aua o i na sa ma nofo ai ma le o Iopu. Ia, i lona aunty. Ia, sa ma nofo i le i ma taumafai ai ia nai pepa nofomau foi sa. Ia, peitai ane ia ua le tusa ai foi, ua le tali le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia, toe fia foi mai i Samoa atonu pe fia foi mai lava i le tatou Samoa e toe faaauau le kalegi. Ma manaoga o le Salamo. Ta atu i se taimi le tata pese na. Faaauau la le ta faasoa. O le, o ai la latou na amata le faili lea le tiamaa? Pe i se taimi na e pese muamua, pesepese ana oe faatoa fai ai le faili pe na amata lava tiamaa loa? I le tatou e foi i tua i le 1975, Ia. Ua o i ina na amata mai le faipese i le tausaga lea. Ia, o au ma si tama le igoa ia Laa o le cousin o au. Ia, ma le isi le igoa ia Samaeli. Ia, ae aemaise le isi foi cousin o au o le le o Fia ma le teine e toatasi. Sa i ai la pese sa ou amata ai lau fatu pese i na aso, ae le i oo mai i le taimi lea ina ua omai aua o le 1977. Amata ai loa ona pue la le matou polokalame muamua lea i le 2AP i aso ia a o i ai foi si uiga lea o Pat ma ia ma toe tu ea Peilua. Peilua. Ia ma le toatele ia ma si ma si tamalii lea ia Matagisa. O ia la na sa puega le tele o pese tuai ia i aso na o kikala. Ia ae manaia lava le sound foi a le 2AP i na vaitaimi. E tau manatua la lau pese muamua na fatu? O le pese lena o le o le pese foi i le tamaitai. Ia, i o foi nei mea o. Ia, ae sa. E pei lava o la e moi a ia a o pese lava e fatu lava ia ona o le pese lena e tau o le Rosa o Ivana. Rosa. Uso la e si ou uso na aua e. O le faki la na ou faaaogaina o le faki foi lele o le pese a Elvis le Oi la ulosa o Ivano Sau ia ina fai mai ia o so mana. Pese ia so ia ia anga lelei ia pei o nai pese aemaise lava pese o le viia o le maota gasegase i Motootua ia ma le tele o isi pese ma le pese la lea i fautuaga i avetaavale. Lea le faalogo le tupulaga se i tuu ia le taalo i le auala. Ia pei o nai pese na na amata mai ai lau fatu pese. O pei la o isi pese ia ua e lagalagia mai nei e le i ai i totonu o le lipine a? Ia, pei ua taimi lea na oso ai le ia le ofa a. Pei o taimi la na ou alu atu i Samoa e toe sue mai ua Ua le iloa. A ia ua ua alu atu lava le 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 ofa le matagi ma ma le pe toe pi ma le toe i ai uma lava le tele o pese na tuai. Maumau, maumau nai pese. E le i ta oo atu la i le fatuga la o pese lea ua o lau galuega full time lea ua e galue e fatu pese. Na i ai ni lagolago a lou aiga ma tagata o lou nuu, o le faataitaiga i aso ia i Samoa sa i ai le manatu faapea, a tau atu tamaiti o e lakapi, fai mai, tuu na mea o faifeau, o a le aoga o na mea, o a le aoga o na mea. A, e faapena le mafaufau, pei o le suiga lea ua i ai nei, ua manuia isi aiga i lakapi e isi tamaiti ma. O lau la taleni pese, sa i ai se lagolago a lou aiga pe sa le fiafia i le faaalusesea o lou taimi i le fatuga o na mea ae le alu e faigaluega? Ia, faafetai mo le faafesili. Sa i ai lava le lagolago a si ou aiga. Oi, manaia. Ia, ou te oo loa i Nofoaga lea ia amata, ia fai atu le piki, avatu meaai. E lagolago lava si ou aiga aua e le mamao lava si ou uso la lea ma lona toalua e nonofo ai. Ia, e avatu lava meaai o vai. Ia, o aso foi na e i ai lava nai fagavailima e tu ai lava. Ia, e pei o le eseesega la o taimi nei ma aso na, ia, pei sa tau amatamata mai le kaleni. Ia, lea ua ta faapea atu o le sao lea. A viia le Alii. Ia, e moni. O lona uiga la o le tele o isi foi pese ia na fatu i Tutuila. E mafai ona e tau manatua ni fatuga na e fatua i Tutuila? Pe a lea ua manino nei le manaoga o le Salamo le isi pese. Ia, e faia si tele, aua na ou fatua foi le pese o le vii o Fagaitua. Oi, oh. Ioe, ia, o le pese foi lea o le Sosefina na tusi i Tutuila. Ia. Ia, ma le pese lea o le Salamo, ia, ma isi lava pese, tele o pese, ia ma le pese la le seu lou pologa. Tutuila na tusi ai? Tutuila na tusi ai. Se i ta talanoa loa la le pese lena e amata ai, ona o le pese lena lea ua logologoa nei i tamaiti i lenei vaitau. Ia, faafetai atu foi. Ia, o le taimi nei e moni lava ua toatele tupulaga ua sua. Ia, na pau lava lena o le mea ua tele lava ina avesese le tauga o upu ma mea faapena. O lea lava e manino lava le usuga o le pese lea. Ia, a o le pese lea, ia, o tafaoga foi lava i na taimi i Tutuila, ia. Pe, ia, ou te le faia sau tala atu leaga ua uma foi na taimi ma na aso e pei ona fai mai le pese ua mavae aso. O aso na lelei, a, ia, o taimi nei, ia. O le pese tusi ai, ia, ona o le mea moni lava ia sa tupu. Ia, o upu o le pese ou te le faapea ou te fai atu, ia, ae o le tasi lenei o pese na interview ai au e Pat Mama i le taimi na ae mai ai, aua na muamua pue i Tutuila, ia, ae oo mai i Upolu, toe pue ai, a o le pese ia ua leva ona faalogologo ai ia I Tutuila. Tutuila. Ia ma tatou foi aua e maua atu lava i nuu ia o Aleipata. Pei o le pese lena e, ia o upu o le pese, tailo i ai, ou te le iloa atonu lava o lea sa ou tusia lenei pese, ia e foliga mai lava o se pese taua mo tele o faigauo ma mafutaga i nei aso. Aua o le taimi nei e pei o le tele o isi ulugalii, ia pei o lea e fia faalogologo ai ia ma toe mafaufau i le amataga o mafutaga. Ia a o le tele foi o nisi, ia o la e fiafia lava i nei fatuga e viia ai le Alii. O fea na maua ai le fati, faapefea na maua le fati o le pese lea? O le kitala foi ia? Ia, o le kitala foi ia. Pei lava e, a e nofo nei ma e mafaufau i nei taimi, ia e leai lava ni fati palagi foi ia o ta mai e iloa ai se fati palagi ni fati, o le kitala. O le kitala. Ona e, ua foi e le mafai ona ou faatua se tala ae o le, o le, o le, o le agalelei o le Alii i le kitala, pei e malie ia, ai lava ona o lau taleni o le kitala. Ia, moni, moni. E, so se taimi lava ou te igi ai le kitala, e malie ia i lau faalogo, e fou. Pei se mea fou foi lele, a. Ia, moni. Pei lava la e fai mai, tusi loa. O le a sau lagona i le fati? Tusi loa upu. Ia, pei o le, ou te usitai ai i lau faalogoga foi lele aua e so o se mea lava e te fai, pe e oo foi i le tagata lea e ta piano. Ia, e tata lava ia nota foi, maua le, maua le introduction o le, a, Ia, moni. O le pese. Ia, tusi loa ma le pese foi lele nota. Ia, o aso ia pei e le nota, ae pei e fua i le faalogo. Ia, ma le, a, fesoasoani mai lava o le alii i le kalegi, ia, tusi loa le pese. O le pese lea ia o le fati ana o tago, tusa o se fati foi lele faigofie na, a, na maua. Fati faigofie. E le ni afaleo. I le pese le fati. Ia, le ni afaleo o le pese lea. E i ai foi pese e i ai afaleo, a o le fati lea, e pei e malie foi le lata ita tātā iniini atu a, e alu e amata mai lalo alu agai i luga, ia. Foi lele, pei e pei lava o le galu foi lele. Ia, tatou foi e le mafai ona tatou faamatala le le agalelei le alofa o le Atua i nei mea o kalegi. Sa. Ia. O le, e pei la a fua la le fatu i le fia sefulu tausaga talu ai, tuu faasolo mai lea na tātā le Tuipi ma le tio i aso ia. Ia. E tātā la e matua i tonu ai, e faalogologo ai tamaiti. Lea la ua matutua ai tatou tamaiti i Salaiti. La, ua pei la ua maliliu atu nai matua ma matua matua. Ia, lea. O le taimi la e tā ai pese fai mai, oi, te manatua si ou grandfather i le pese lea a le tiamaa. Te manatua si ou tamā i le pese lea. Ua avea o ni, ni memories, po o le mea foi ua teu malu o se oa i mafaufauga o tamaiti. E manatua ai o latou matua, ona o fatuga le tiamaa lea sa e. Ae, o le pese lea o Sosefina, o le a le tala i tua o le pese lea o Sosefina lea foi na fatu i Tutuila? O le Sosefina, ia, e faafetai mo le avanoa, ia, ona o le tele lava o tagata ua latou sua, o le pese lea o le Sosefina, na tusi ona o le manaoga o Iopu. Ia, masalo o ai sa malaga mai Iopu pe toe foi atu i, aua i le taimi sa o Iopu ua toe foi atu i Tutuila, ia i pe na o atu faatasi ia ma se tamaitai foi, ia, igoa ia Sosefina. Ia la la fai mai o lana uo. E, o la masani i luga o le vaa. Ia, o la masani i luga o le vaa, ia, ma faaauau ai le, ia, ua tusi ai lea o le pese lea. Tusa la la ke tusia foi lele. E fua i le tala a Iopu la e fai. E fua i le tala a Iopu. A. Ia, taumafai lava ina ia faatino le tusiga o le pese i se mea foi lele e fesoasoani ai foi ia Iopu ia. A. I upu ma, a, ma le lagiga o le pese. A, ina ia, ua foi tatou a oo lava ina, ia ua toatele lava o isi aualii ia fai mai, kau ia mai se loa pese solo tele ina nonofo ai isi, a o tele foi ina kekeʻi ai uga. Ia, ou te le iloa la po o le a le uiga o lena faamatalaga. Ia, tusa la e fua, e fua i luga o upu. Ia, atonu o isi pese ia sa faaaoga foi i tupulaga ma, ia, ma le au inu ava i na vaitaimi. Ia, ia pe a, pe a faafesagai foi ma le tausala po o se tamaitai. Ia, pei o le uiga lena lea na tusi le pese a Sosefina. E le se upu o upu le fai atu Iopu ia oe, leai, aveese le upu lea leaga e le o, e le o uiga moni ia Sosefina. Pe na alu atu lava aumai Iopu, manaia. Ia. E ma te nofonofo lava ma lou tama, ae tusi lava, a o le fati foi na maua lava i le taimi lena. I le kitala. I le kitala. E vaai la le tautaua tele o le pese na lea e lagi e le alii tautaua lea o le fiti lea e taamilo i le lalolagi atoa mai au sua le pese. Na, na maua se lua fesootaiga ma le alii na i le lona usuina o le pese lea? E leai, ua foi e le i, ia ai lava le mea tonu lea o le ta o le aufai. Ia, ua alu lava ia lagi ma pese, ia, pei lava o sana ia. Sa i ai le taimi sa ou mafaufau e fai se loia i inei. Ia, ae maua le loia e fai mai e leai e le mafai ona e sua atu i inei le fiki lea. E mafai ona e alu i Hawaii. Ia sa ou vili foi la i si ou uso i Hawaii, ia ae talanoa mai e tele lava tupe e sua ai le loia. Ia ae e tele naunau tupe a le tagata lea na maua ai le pese, Sosefina. Te le iloa po o ona iloa le uiga o le pese ma le Ia, e le iloa. E i ai le taimi na ou alu atu ai i Samoa, ae fai atu le koneseti a le alii lea o Fiti ea. E o Fiti lona igoa. Ia, na ou alu loa i lau loia, ou fai i ai e fai sana tusi, e taofi ai lona usuina o le pese i tai i le eleele fou. Ia, e le i usua, fai lava le tusi ave i. Oh, ae maumau pe ana manao loa le alii i le aso lena e te lua feiloai. Ah. Ia, aua foi la, pau lava le mea na ou alu atu ai o le vaaiga o lau loia i nai isi foi vaega. Ia, matua foi le RSA, o le tele foi o pese na e usu i le RSA. Ia, pei o le mea lena na ala ai ona ou alu, ia, manaomia foi la Iopu ma o i le isi taimi na, ia, taumafai atu lena case ia ua tuai, ua tau tuaupega. O le tatou e foi atu lava i le vaega lea e pei ta te mafaufau lava i lo tatou Alii e i ai le taimi e alu na o ia i se mea tuufua e tatalo ai. I lou i ai le mea tuufua lea, o lea ua puaina mai ai mafaufauga ma upu pese ma. O a nisi pese na e tusia i le nofoaga lea i gatai ane o Toamua i le o e tau manatua i lenei taimi Letioni? Fuafua mo le faafesili e tele ia o pese. E oo foi i le pese lea lou matai. Lou matai. Lou matai. Faafofoga alofa mai. E. Ia. E foi la le pese lea, ua pese uma o i e tusi ai. E oo foi i le pese lea, masalo pe silafia le pese lea, se mea a faigata, mafutaga, a. Le faapea le isi lona igoa maimau le mafutaga, a o peau e faki mai. Tusa maimau le mafutaga a lea ua motusia, ia a lea e vaai atu lava, ia na o faafitauli e le o maua se se toa ma se tusa e le o se mea na tupu, a o ia pe la ua e silafia le pese lea? Leai. Tusi se mea a faigata o Ia. Sao sao. Ia o le faki foi ia ua na tau fuafua i ai le tusiga o upu. E uma, ia, te le iloa e uma na o le na o moomooga ma saafiafiga o le le o tusiga o le pese. Maimau pe ana faapea e vaai atu i le tagata lea, a, pei e faapena. Aua o le mea moni lava ia o le pese o la e tusi pei e tusi agai se mafutaga ua o le tagata sa pele ia ua mou atu i le vaai i le toe ia pei o i i le nofoaga lea. Nofoaga lea. Tele o pese. E foliga mai o lea e taupuepuea mai gatai i le savili o galu o le sami, ia o laau ma mea uma faapena lea e tau aoao mai ai, e fesoasoani mai ia oe i le fatuga o pese. Ia, o lea lava tou foi, aua e matou foi le isi mea lea o le pese e le o se mea foi lele ua tupu. Ae ke taumafai e tusi o se mea ua tupu. Oh, ia, ia. E pei a e vaai atu i le foafoaga foi a le Alii, a, ia, e tau mai ai ia te oe, a, e faapea o le leitioa. Ai o le mea lea, a, ua tele o ka manatu ma o ka mafaufauga o lea ua, ua, ua maua mai ona o, o le age i le savili, o le faki mai o galu, aua o i le mea lea e tusi ai o pese, ia o le samiaga ka ia. Ia, o le faki mai o galu, o mea faapena. Ia, e tele lava o ka mafaufauga e maua ai. Ia, e viia le Alii. Moni. E lau lava tala fuafua e faafetai i le Atua. Moni. Fai sau saunoaga i le pese lea o le Samoa Matalasi, lea e usuina e le aufaipese a le Fetulima. Fai la e faamatalaina le talaaga o le pese lea. Tasi lea pese atonu ua silafia foi e le atunuu, ia o lo o i ai lava nisi o tala foi i nisi o uso faapea o latou na tusia. Ia, e le fai atu sau tala tuafua aua o le pese lenei, ia o le pese lava o le taimi na ou na ou faavae ai le aufaipese ma tusi mai ai, aua o le 1977. Na tusi ai le pese lea? Ioe. Ma le pese lea e le alofa e. E le alofa e. Ioe, o pese uma la, pei lava ona fai atu, tusa o le 95% o, a, o le auvaega ia sa i ai muamua, ia i ai le uso ia Koma, Fulitua, o le tele o tagata sa i ai. Ia, o, pe a e vaai i le TV lele e sau ai ata, a, o i le o Vili, o Iopu, Kavika, pei o le aualii uma sa i ai, ia pei na o le tailua lava tausaga omai. Ia ae faaauau lava e au ia le aufaipese. Ona e i ai le manatu foi lele, a, o se, o se meaalofa lava ua aumai e le Alii e te au e tatau ona faaauau pea. Ma o lea lava e i ai lota mafaufau i le agalelei ma le alofa o le Atua i le kalegi, e ese le manaia o lenei kalegi. Se i faamatala la le pese lea o le Samoa Matalasi, o le a le mafuaaga na fatu ai le pese lea? O le a le, Ia, se tauvaga po o se... E le o se tauvaga. Oh. Tusa o le pese lava ia na fatu foi lava i le taimi ua taimi foi lele e fuafua agai i le i le faavae o Samoa a. Ia, penina. Ae pei o le penina o le vasa e sili atu uma ae o lona laumeamata. Ia ae pei e tautaua tele Samoa ona o Samoa e faavae i le Atua. O le o ona o ona ao a o Malo e faavae i le Atua. Pei o le pese lea na fuafua, ia ona ua i ai Samoa i taupulega a Malo Aufaatasi. Lea la e i ai pea Samoa i le taimi lenei, a, ia lea ua tatou vaai e pei o lea e faatonu atu lava e le taupulega a, a Peretania mea uma ia, ia tatou atunuu, pei ua, pei ua follow i, ia, a ta ofo i le Tusi Paia, tuu fua e te malamalama le lau Susuga i le Aoao. O nei lava mea ia, o mea e, ia pei o le pese lea na fatu mai i le taimi lea. O au lava na ou tusia le pese. Faafefea ona oo i lima o le Five Stars le pese lenei? Ia, o le matou malaga na sau i le 19 i Niu Sila, malaga a le matou nuu i le 80, se taimi faapena, na faanoi mai ai le si tama lea o Alofa. Ia, ia ma le Five Star, pe mafai ona usu pese ia a le Josefina, ia ma le pese lea a oso mai le la ma ua le oti o Kikalia. Ia, ia ma le ai ma isi pese. Ma le Samoa Matalasi. Ma le Samoa Matalasi le uso e na faanoi mai la. Ia ae sa foai mai e le vaega ia mea faili. Ia sa matou faaaogaina foi nei le latou band e fesoasoani i le matou malaga. Pei o nai vaega ia lea na ala ai ona ofo atu ma taui ai foi le latou agalelei, ia lea sa faanoi ai. E le pei la o le tele o isi aufaipese ia le RSA ma isi mau aufaipese, ia la ua ua pei lava o latou pese. Sao, so. E matuai matautia o le tele o pese ia na e fatua lea ua. Ia. O le isi, o le a, e le se pese o pese ia ua toe usu e le Fetulima ua latou suia ni upu. E leai la. Na e O la e faaaoga na aumai ai upu. Na ave sao ai upu. Ave sao ai upu. O le taimi nei o isi pese pei la o le pese lea o le o sese foi ia upu o le pese lea o le ta te moe la e loimata. O le pese mo a o ai na faia ia mea ua oona. O le valaau alofa. E te silafia le pese lena. Ia, lea ou te... E i ai la le vaega o le tali mai si ou nuu a soso soso ane i le malamalama ae le o le fai mai ua i ai lava isi au pese ou te le iloa po o le a le ituaiga upu la ua tau. Oi, a o le soso ane i le malamalama. Soso ane i le malamalama. O si ou lagu. Tusa o la e faaaoga le lagu tatou. Si ou lanu Samoa, soso ane i le malamalama. I oo mai le a le aso tele o le Alii. Ia o ngā pese pei na fatu e ta te le iloa le aso o le pei ka tusi lava ia ae faafetai viia le Alii. Ia kasi ngā pese Na e fatua. Ia kasi le pese na ou tusia mai i le 1977. O pese ia na muamua pue le 2AP. Pese lea? Ia e le o maua nei la le taga i ngā aso a o le manaia ia o le usoga e te iloa foi toatele nisi o E faafia sefulu na ta le pese lea, a o lea faatoa ta iloa nei o le pese na e tusia le pese lea. Ia, o pese lava na muamua ka tusi pese ai. Na ao ai le tusi pese. Sao solo. Malo. O lea ou te manatu e tatala le laina pe a i ai se isi e fia fesili mai, a i ai se pese e le mafai ona tali atu le susuga i le faifeau, ia, malie loa lou finagalo. Ia, o le 0385 241 e mafai ona e fesili mai ai. O le, o a le isi pese o lo o i ai ni feau taua foi lele i totonu o lea e le o iloa lelei e tagata lau susuga i le faafeagaiga ae tatau ona iloa? E tele lava pese. E matuai le mafai e taulia le tele. E fia atoa, o e tau matau e fia atoa ni pese na e fatua. Ou te masalo o le taimi ua ova atu ma le 100 ma Ia, o le tele o ngā pese e le o puea e le E isi pese e le o puea, e oo mai le taimi lenei la ou te nofo lava ma au pese. E le i puea. Ia, ona ua ka mafaufau lava ua leai nai uso foi ia. Ma o si uso ia Iopu, ia, ou te le iloa pe faafefea ona toe, ia, ona o lea ua valaau e le Alii e faaaoga i le galuega. Ae i ai le pese lea e pei ona ou fai atu, lea faapea a oso ae le la, matua le oti. A, o fogalaau, a, talia le valaau. Kasi lena pese taua tele i. Le a le tala o le pese lena? E le a. A oso. Oso ae le la ua o fiafia. Ia, o le a le se tala o i tua o le pese? Fuafua ou te faafetai ai i le Atua pe a ou toe mafaufau. Le taua o le valaau a le Atua. Na fusi le pesega i ou alu ou te fai popo i uka o i uka o le Muafanua. Ia. A o le ola te au ua aumai, a, ua tau lou mafaufau i le valaau a le Atua i le oti. Tuafua e, o le taimi lava lena na ou na ona tuu lava i lalo, tuu lau suega popo foi i le mafaufauga, ia ae ou nofonofo loa i lalo ma tusitusi upu. E te alo ma ave lau api ma lau peni? Ae faafefea? Ou te, te ou te alu lava ma ou alu ma le api ma le... So o se mea e te alu i ai o le faiga. Ou te alu lava, ou te alu, aua foi la a maua, a maua mafaufauga ma upu, a o pese, aua o isi faki, e maua lava le faki, ae ou te alu lava ma ou mafaufau i se feau po o upu. Seiloga e ta te iloa lava o upu ia o faki ia, aua a faapea e faanoanoa le faki, faanoanoa upu. A fiafia le faki, fiafia upu. Ia, e tatau foi ona ave i se faaupuga e fiafia ma... Ia, pei o nai lagona na. O le pese la lena o le pese a oso ae le la, o le oti. E ala lona tali lena o mea uma lava tatou iloa, e matala mai lava le oti o le tuugamau o le valaau a le Atua. Ia, a ia e tali mai lava a faapea tatou te le faia le finagalo o le Alii. Ia, tau atu ai i le Alii, tau atu ai i le Alii o tatou le taliaina le valaau. A o le valaau, o se valaau aua o le oti, o lea faatoa ta iloa nei ua ta sau ta ita ua ta te le fai ta Tusi Paia. Ia, e moni lava e tilotilo i le Tusi Paia ma alu i le lotu, ia e ta te faafetai ai i le Alii. Ia atonu lava o lea sa fesoasoani lona agaga i lena taimi i le valaau, aua e amata mai lava i se kalegi, ia lea lava ua oo mai lava ina faaaoga lea ola e le Atua. O le pese la lea, e uso ai si aufaipese faapea, Oso ae le la, a o lea ou te, ou te maitaua o le pese a faapea, A oso ae, e ai le A i le amataga a. Ia, e sese lava, e sese lava le tele o le susuga o le taimi lenei i le tele o tagata. Aua ua matuai toatele lava aufaipese o latou usoa. A aveese nei le A lena, e matuai le maua lava le uiga moni ae a tuu ai le A i luma, Ia. E tele ia o le feau na aumai, e ave la le taua o tatou upu ma tatou mataitusi, la te suia atoa le uiga o le pese. Ia. A o lea na maua i lau faiga popo. Ai, o lau faiga popo, o lau aluga i uka na amata ai ona ou tusia le pese lea, ou saofai lelei, ou sau loa, ia oo foi i le isi aso ou sau loa i le nofoaga la ou tusia ai le pese, ia sau loa, tata le faki. Aua o le isi na mea foi lele, a faapea e mulimuli faki, a o la ua ua maua se manatu ma se mafaufau i se mea taua, a, ia, e tusi ane i ai le pese, ia ona sau ai lea tata le keikala, tata le faki, suesue afa leo, ia, e maua, e maua lava le faki, ia, pei la o le faki lea. A oso ae le la, ia, tusa ua uma ona teuteuina e le Alii lo tatou lalolagi i mea talia le valaau a. Ia tatou vaai foi e le faapea ia a ta te vaai ai ia e saafiafiga o le finagalo o le tatou Tama e so o se mea ua uma ona sagia e le Alii le lanu, lanu meamata, o le fogalaau, o mea uma e ese le matagofie. Ia, talia. Fogalaau Teuteu, a teuteuina sa o se o le oa upu ia i totonu o le pese lea. Sauni, a. Sauni. Ma laau. Tali, ia na, laau e taliaina. Manaia. O le o le taga o taiga e i ai le pese lea, le aufaipese foi lea le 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 Hotel California. O le a foi le aufaipese le pese, o le umi o le solo la, te re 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 tā i totonu. O i Hotel California. O lea la ou te mafaufau i lou pikiina o pese lea, pei la o le pese lea Sina Ea ma le pese lea o le pulea e le Atua mea uma. Le pikiina o le pese lea o le matuai faapefea na e na e maua mafaufauga e fai ai le introduction po o le amataga o le pese lea? E, o le pese lea o le pule o le Atua. E ou te le i tusia. Ua sue le faki. O maua ai la ia scale lea, a, le amataga lea, po o le amataga lea o le pese lea. Ona O le, o lea ua ou iloa nei, o le tele o pese, o le isi lea mea e fiafia ai tagata, aemaise lava o tagata lelei latou kākā. A, e, ia, o le isi foi la na mea ta te iloa, e toatele e lautele, mea na e, e manaia ai tupulaga ia ua i nei, taumafai e ina ia, a, aumai se mea fou i le kikala po o le piano. A, o matou o la i ai, tusa o la e i totonu ai i i fati. Ia, moni, A, o matou fai mo le palagi alu aoga le nota sau faitau nota. Tusi le pese. E tusi agai i luga o le, o le nota. O le, kufu e faafetai lava i le Alii. O le scale lea na ou tago au ia fai. Ia, ou te le iloa. E le faafefea. Ou te le iloa pe faafefea, ia ae. E umi se taimi na e tau faia ai le tuufaatasia ai le taga o le. Ia. Sa tusi lava le pese ia ae pei o, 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 o lau aumai lava i lou mafaufau, o le taga lea lea o le a ta ai le amataga. A, e ta le tune, ia, e alu i luga o scale i luga o le fati. A, o le G, ia, B minor C, a, ua lea ua kailogi, ia, o ngā aso ia na le ta, lea ua ka sau nei ua ka iloa foi, a, ia, minor ma mea o upper liu. Ia, o lea la ua, sole, se faafetai ai le poto ia ua mai e le. Se, se faalogo. Ia, o ngā pe kau sasi mai ngā taimi ia, o, o le kikala ngā o le kikala 12. Le tā ai le pese le, le, le ini, ini ai. Ia, ae alu la le uila. Ae o le pese lea tusa na matou record ina i 2AB. Na pue la i Vaitogi pe ka le studio foi lea Vaitogi. Oh, i Tutuila. Le susuga ia Pau Iesu. Ia. Ia la i ai le volume 4 le i ai le Pule o le Atua, i le pese lea Paia, na uma e miti i le lagi. I le pese lea le Polesia, ha, tele lava pese na i ai, ia sili faafe le oti i lo le uo. Ah. Uma loa tapaʻi le pese. Ia, pei o isi pese na ma pese tuai uma ia, pei o lea ua toe faalogo i ai tupulaga i nei aso. Ia. Ia lea ua toe o latou toe usu. Ia o le moa la le mea ua usu atu ai ma sese upu. E malu Ia ma usu ai ia. Ae sa. E tele ia o pese, ia ma le pese la lea ua ou ma. Ah. Ia, o le a le pese lea? Ua ou ma. Le a la? Tuufesilisili ane pea lou mafaufau. Pe aisea. A o, a o le alofa na mafua ai na uso le la. Te le o iloa la le pese lea alii. Tuufesilisili. E se pesega lea, ah. E. Pupula mai a ou mata, ah. Sulu mai foi le la na tai ai anamua. Vaai mai lava ou mata. E te le alofa ua ou ma. Tusa o la e fai agai ia o le taimi foi sa feofeoai ai foi ma le tiga o le aiga. Ia, fua na e te silafia ia. A le lelei le tusiga o pese ma usu faalelei ia, e le maua le loomatua. Ia e pei o nai vaega na foi lele ia, o la e ta te laku atu e faafeiloai ia ae i ai foi tagata la e ia pei o le uiga lena o tusia le pese. A fua la i ai, aua e tele igoa o tamaitai e faatu ai pese a. A le malamalama la le tupulaga lenei i le uiga o le pese ma le mafuaaga o le pese. E ui ina pesepese lava se isi ia Sina. Pese lea na tusi ia Sina. O le taitaiga o lea o le a pese ai le tama talavou o Sina, o Sina, o Sina. Fai le faamatala, o ai Sina lea e fatu ai le pese lea? Sina ea. E faafetai Kofu e o o le pese lea e le o se tamaitai po o se teine. O le vaalele foi lele o lea na avatu e le faigamalo, a lea e le i umi ae fai mai ua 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 gau pe a ea, a toe ave lea Sina aua lea na faaigoa ia Sina. Sina le igoa o le vaa. Ia o tago loa au ia mimilo faapena, a fai le pese e pei e foliga mai o se o Sina le tamaitai la ia ae fai agai i le vaalele. O lena la e pei e i ai le mea mulimuli lena pei e sau le sound foi lele le piano pei e a foliga mai o le vaalele la ua ua lele atu. Ia la e tauanau atu a Sina foi mai a fia vaai mea faapena. Na iloa la e tagata i lena vaitaimi le uiga o le pese po o le a sa pepese ai a o le tau a o le teine a Sina? E leai, tufu e. E le iloa o se vaalele. O la e tau lava o le o le tamaitai po o le teine lea e fai ai le pese. Sa toe foi atu i le pulea le Atua mea uma. E i le ata tifaga tautaua lea na taamilomilo i le i mamao atu nei. lea na latou faaaogaina ai se vaega o lau pese lea, ua oo mai lea o le oti ia, i le le faautauta. Na i ai se tou saumaliega e faaaoga i le ata tifaga lea? A faapea e i ai nisi o le tatou atunuu e le maimoa i le ata lena e tau o le take home pay, le ata tautaua lena a tatou Samoa, ia na alu lea e te matamata i le ata lena, ia o lea e i ai tonu le vaega o le pese lea o le a ma talanoa ai. Na tou fesootai ma le vaega e faaaoga se vaega o lau pese i le latou ata tifaga? Ia, faafetai lau faafesili Tufu e. Ma le faaaloalo, ia, o le, ou te i le vili mai o le kamupani sa pue le ata. Ia, ou te le i iloa, ia, ae ona la o le kamupani la le APRA, masalo pe na silafia o lea e lesitala i le tele, ia, o lea e i ai uma lava au pese ua lesitala uma i. Lea la na valaau mai i le pese pe mafai ona faaaoga e si tamalii foi ia Tofiga. Ia, ona na muamua faailoa mai ia te au le, le vaega o le pasene e maua, ou te maua, ia, pe ou te malie la i ai, pe ou te, ia, ou fai atu lea, ia, faalogologo atu, ia fai si, si matou foi le mea lea o le, o le, o le, o le olaga atoa, o le video lea, ia, ou ofa loa lea i ai i si, si uso ia Tofiga, le na, ia, tusa laitiiti lava le mea o le vaega o le pese, na faaaoga e Tofiga, ia na fai lea malie e totogi mai se tupe mo au fiululu, leaga o lea la faaaoga. Ia na malie ai e isi uso ma le kamupani. Ia na pay mai le tupe mo le faaaogaina. Le laina lena o le pese. Ia le laina lea e tasi. Ia ou te iloa la, ou te le i matamata ia te. Te le matamata le ata? Ia. A mo se avanoa e te le manaia ia o le, pei o le, o le suiga o le ata, e masani na fetaui tagata i totonu o se fale, fai fusuaga, a, pulu le misa. A o le ata la lea, ua fetaui tagata i totonu, ua le misa la, e tauva i le, i le laina lea, tauva po e maualuga le leo. A pea la, na oo mai lea o le oti, i le le faautauta, pule le Atua mea uma. Ia oso mai lea o le tagata lea la, na oo mai lea, ua tauva po e maualuga le leo. O le faaaogaga lena o le laina lena o lau pese i totonu o le movie. O le matua manaia, le malie ia o le ata. Ia. Lea foi la ua faalauiloa atu ai ma le take home pay i. Ua tautaua au fatuga le Ationgie i le lalolagi e le gata ua feaveai isi tama pese ma alo o le atunuu. Ou te iloa o le ta polokalame o le a fai lava ma e susu mai i Valaulia pe a avanoa e faaauau pea ta talanoaga i le vaega o musika, a, ta faasolo atu ai lea i le vaega o gospel music po o pese ua e tusia i le taimi lenei. E i ai isi pese ia i o lea e fesili mai le atunuu, ae lau fesili atu pea ia oe, o le a le uiga o le pese lea e sili faafeleoti i lo le uo? Ua fai si, ua ou te mafaufau faapea, o le oti ma le ola e faafeagai. Ina ua tago la usu i aso ia, e sili faafeleoti i lo le ola. A lea la e sese lou usuga o le pese i aso ia. O le a le saoga o upu o le pese lea? E sili faafeleoti i lo le uo. E sili faafeleoti i lo le uo. Tusa o le pese ku fue ngā lango o whakua. E tāua tele mo faiga uo. Ia e pe gafua ma ou fatua le pese lea ona o le taimi sa ma feoai ai ma i o le isi mea lea sa maua ai ou mafaufauga ma a o le uo. Ia lea ua tatou iloa nei e tele ina o le malosi lea o le alofa. A tusa so o se faiga uo ou te iloa ua fetaui lava lenei pese ma le tele o mafutaga ma faiga uo ona ou te iloa so o se faiga uo lava e mafai. Tupu e i ai lava le taimi e faaletonu ai ma malepe ai, ona e mafua mai o le alofa. Ia. Ia, tatou te iloa foi o le alofa lea tatou te i ai, e le pei o le alofa o le Atua. Ia, moni. O le alofa o le tagata ia, pei la, na ala ona ou avatua le pese e taua tele mo faiga uo, a pei o le tele o isi faiga uo, ua pule le tama i lona soifua, o le teine foi ua pule, a. Pei la o le uiga lena o le pese. A tau faama, ou te mafaufau i le taua o le pese, ona o le, o so o se faiga uo, a, te ala lena na ou fai atu e sili le oti. E tele ia o ona itu lelei po o ona aoaoga. i le pese lenei. O le matua loloto lava o Ia, e, viia le Alii. Ia, e talia ni valaau, e te manao e tali ni valaau? E i ai ni valaau i o mai? Ia. Ia, talofa malo soifua. Talofa Tafua. Ia, soifua manuia Tafua, a mai le taeao. Ia, faafetai i le Alii ua manaia faalogologo atu i le siufofoga o le faifeau. Talofa Paasa. Alofa lava ia te ou tinā. Matafua. Soifua manuia Matafua, i le taeao fou. Ai. Ia, faafetai mo le avanoa. E, o lea na ou na ou valaau atu foi lea ona e muamua e avatu lava le faafetai foi lea ia o le viiga i le Atua, Pastor. Ia ae ou te faafetai atu foi i lau susuga ua maua lenei avanoa e ona e mailoga foi tuputupu ae i Samoa. Ia e sa tele lava taimi foi lea e e ta te faalogologo ai i fatuga a le tiamaa. Ia le alii. E e mo'i lava ia leaga o lea na tatou amata uma mai lava i le i tua o le pa, vaeane le faafofoga a le atunuu. E pei o le fuaitau foi lea e o le fuata ma lona lou, o le taimi ma lona mea e tupu ai. Ai lava. A o le pese la lea e ese lo'u lo'u faiva i ai i aso ia a o ou i Samoa a fafo vaeatu lau susuga i le faifeau ma lou suafa. Le pese foi lea o le tepa i le amataga. A. Tepa i le amataga, ia. I o le e ese lo'u lo'u fiafia i le pese lena ona e e e foi lea pei e e i ai se o le faaiuga o le pese o lea ou te iloa e pei o se o se mafutaga foi lele ua ua alu alu lava alu le tagata ia. Ae manaia lava la fuaiupu pe o se mea moni. O lea ou te maua lelei lava le le agaga o mea nei o tusiga o pese. A, o le tele foi o taimi e faapea tagata a pese i le teine pe pese i i tama ona faapea lea o latou o ni mea mo'i. Ia, saolele lava. O le faaiuga la o le pese lena lea faapea e i ai se pogai ua ala ai ona e le tautala mai. A. Ia, ia lava. Na i ai se, se, se talanoaga ia o nai munumunu gaveve ae le o mautinoa. Ia. Lea la na ou valaau atu ai se i faafesili atu a, a le afaina pe a e finagalo e, e faapasi lea vaega. A o, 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 o le o lau fesili, e moi le tala na ou faalogo i ai mai le tagata faapea o, o le pese lena, o le pese na, na tusi i le teine o le tou agu. Fefe sole le fesili. Ia, e pei ona e saunoa o taimi foi o aso. Ioe. O aso alaogoa, ia, o aso fegituai. Ia, ae e le mafai ona ou faapea atu e sao pe pe sese. Sese. Ae a faapea foi a ua i ai se tala ua oo atu ia te oe, ia, e mafai ona ou faapea atu, ioe, e sao. Ae o tafaoga lava ma mea i Malie. taimi. Ia, ae faafetai mo le faafesili, a pe afai foi ua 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 i ai sou lagona fiafia foi ma i pese a le tiamaa, ia, faafetai tele i le tou lagolago ma le tou foi se taumafaiga vaivai a lou nei foi tagata faatauvaa. Ia, ou te manatu o se avanoa taua lenei ua e valaau mai ua mafai ona faasoa atu ai. Ia, atonu lava o lea o le a taumafai foi le susuga i le Alii Pule ma le susuga i le Auauna i le Aoao ia Tuifue, ia, maua lava le avanoa i se taimi o lumanai. Ia, o le tali atu lea. Malo. Ia, faafetai ona o le taimi, ia leai e avatu foi malu i puega e le o se agaga o le suesue vale. E pei o e manaia, leaga o faaiuga o upu o le pese lea na fai i ai lau lata faamasinoga na o taita. Ia aua e le mafai na foi lea e nofo le teine i le isi i o i le isi nuu a la ua fai i ai le tala, e la maua e le tautala mai ai. Lona uiga, e faigofie. Ia ae faafetai. Na o le taimi, ia, manaia le polokalame alofa atu i le faletua Pasa. Faapena foi, ia, agalelei le Alii i fuafuaga o le aso. Ia, Ai lava, soifua ia. Soifua. Suiga lea ua i ai, lea ua faaaoga le upu o le maupaolo, ia o le faiava, o le nofotane. E i ai le pese lea na e tusia tagi e le pologa. Nei le pologa i aso ia na fua i ai mafaufauga o le pese lea le Tiongia. O le pese lea na ou tusia faapitoa i le tauvaga pese a le Polynesia. Lea sa matou sili ai. Pese lea? Ia, Le a le autu o le tauvaga? E pule lava le aufaipese ia i le mea e faatu ai le latou pese. Ia, o le vaai agai i le tauvaga lea, sa i ai nisi aufaipese lelei, e i ai le Punialavaa, susuga i le Afioga ia Lale, ia ma si uso foi ia Suliveka. Ia, ma le tele o isi aufaipese e i ai le Laoso mai Lepa. Ia, Lauvai. Lauvai. Ia, e le i faigofie, ae na ou tago au ia, aua na maua loa le fati, ia ua mafaufau loa lea e tusi agai i se, i se, i se, i se pei e foliga mai o se valaau po o se olega i le matai, ia talia mai ia, ia le auauna. E aoga tele lenei pese i mea o le ola tautua. Po o le a lava le mea e te auauna i ai, po o le lotu po o... Ia, mo le taimi lenei, aua pei lava ua ou fai atu pei na tusi lava le pese, ia, na pau lava le upu taua lena o lou matai, faafofoga alofa mai. O le a la se... o le a la le mea lea e manao i ai le matai? Ia avatu loa manaoga. O le fatuga o le pese i le taimi lena i tauvaga ia na tou o i pei la o le tauvaga lea na e taua. O le a le tausaga o le tauvaga lena? 1981 ea, 81. Tou te o atu ave i faamasino o le autu lea o le matou pese. Pe o le mea e usu mai le pese i luga ae mate atu e le vaega lea le uiga o le tou pese. Ia sa faapena, sa ave lava le autu o le pese. Ia, ona o loa lea usu mai. Ia, A la e vaavaai faamasino. O le matua taulia la lea na tusia pese i le fia sefulu tausaga talu ai. Sa nenefu lau vaai mai le taimi lena lea ua oo mai le taimi lenei lea ua aliali mai le mafuaaga na tusia ai nei pese. Faamalo faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, mo i latou o lo o taumafai e valaau mai, ia, ou te iloa, ona o le faasaoina o le taimi lea e tulituli pea le tatou taimi, ia, o lea e mafua ai ona talanoa ma le susuga i le faafeagaiga i le oa o le tamaoaiga o mafaufauga le lea sa ia te oe lau susuga i le faafeagaiga Mafoou. Ia, ona tasee mai lea i le leoleoina o meatotino o le tiamaa. Oi, se pai ea le tiamaa po o fea mafua mai le igoa mo nisi e le o iloa leaga e i ai le autalavou lea e maimoa mai ma faalogologo mai. Fea mafua mai le igoa tiamaa? O le igoa o le tiamaa na mafua mai i le, o le kia. O le kia lea mai aso mua. O le kia lea i luga o le pitonuu, leaga e tolu pitonuu Toamua, O le pitonuu muamua lea a pasi loa Saina. O lo lea tau le malae sima. Ia, pitonuu muamua Toamua, a e soso atu laitiiti tele, o le tiamaa la e i luga atu i se mea maupuepue ae lalo mai le vai. Le itu gatai o le auala po o le itu i gauta? Le itu i gauta. I le taimi lenei lea e maualuga mai. Tusa o le kia tonu lava leaga o le fanua uma lava o matou. Le isi fanua lena o matou e i ai le tiamaa lea. Saga faaigoa ai foi la le, lea e faaigoa ai le matou faipese. E i ai le tala agamua, ia ou te le fai atu. Tusa o le kia lea a faapea e te sopoia le alu sau mai le isi malae vaalele e te alu agai i Apia, i totonu lava ia o le afioaga e muamua togi lau maa. Ia faatoa e pasi lea. Afai e leai sau maa e totogi i i, ia o tala faamua, ia o lona uiga e le mafai ona e pasia le isi. E i ai le mea e tau o le afa, afa loloa. Sa, sa, sa pasi e mafai ona faatoa e alu. Ia sui e leai ni taavale sa. E i ai le talitonuga o le tatou polokalame o le vaiaso atu ona tua, se i live mai i ina i luma tonu lava o le tiamaa na e faailoa mai, mai mo i latou e le i oo lava i ina. A, lea la asiasi ai le tatou polokalame pe uma le vaiaso lea ona tua i Toamua. Ia ua lelei le polokalame. Ioe, lea la taumafai le tatou polokalame e oo i ina se tatou mea po e ata, ia se i fesiligia foi lau susuga po o ai e fesili i ai. Faafetai. Ia ona faailoa mai lea o le vaega tonu lea se i asiasi ai le tatou polokalame. Ia, malo. Ia, o le puipuiga o meatotino a le tiamaa, o ana pese, o fea tonu o i ai i le taimi nei, aemaise o ua i ai sau YouTube channel, aemaise o le APRA lea na e taua, e mafai ona e faamanino vaega ia Leationgia? Ia, o na taunuu mai loa i inei, ia pei se o le mea muamua lena sa vaavaai i ai, a, ia, e moni lava o la ua le i Samoa, ia, ae pei o le mafuaaga na ala ai ona ave uma pese i luga i lesitala i le kamupani lea e tau o le APRA. Ia. Masalo na ou taunuu i le kamupani lea e leai ma nisi, na o au lava. I le taimi na ou sau ai i le 8 po o le 89. Faafefea na maua e le kamupani oe pe na e maua le kamupani? Ua ou alu lava au i ai faailoa i ai, o le kamupani lava ia o nai palagi. Aukilani? I nei. I Wellington? I ka ua le M Store. Oh, ia. Sa i kai Wellington i Miramar. Ia. Ua le o koe nei la uka pongi. Ia ave loa kuʻu uma i pesega. Fai, faa-CD, fai uma. Ia, a o le kamupani la lea le APRA o Australia. Ia, ae pei na faailoa mai lava i le susuga i le loia sa fai ma au loia, e le na ave aua na sue foi le loia tau fai ni mea, lesitala. O le APRA la lea i luga i Aukilani. O Australia foi e sau ai le kamupani lea. Ia la la ua lesitala uma ai. Ia, lea foi la ua i lalo o le YouTube. Ia, lea la ua masalo e tagai i ai, mafai ona e alu i luga o le YouTube, ia, ta ai le lou igoa, ia mafai ona e faalogologo i pese ma e matamata ai. Ia, o i ina la la ua, ia, o fuafuaga e maua ai foi nai nai fesoasoani tau seleni, fesoasoani i le aiga. Ia, o le puipuiga lea. Puipuiga. Ia, aua ou te iloa, ia, o la e puipui i mea ia, a o la e usu lava i tagata. Ia, o le faigata lena sa tatau ona vili ma faailoa mai, pei o le maumauga lena ona e i ai, e i ai faaupuga ua aveese e tagata. Ia. Ia, a o isi faaupuga na o la e ua faalogo isi ma o la foi ua, ua le manaia ai le pese, pei o le tele o pese ia ua aveese. Tusa o le a sou finagalo a faapea le lau sauni usu le pese, ia, ta talanoa, Ia. Ma e aumaia upu sao o le pese. E tatau ona vili, a, ia se isi, aemaise lava tupulaga ia ua i ai, vili mai lau telefoni. Ia. Ia, e mafai ona tatala atu le pese e te usua, ia, ae avatu foi upu sao. Ia, moni. Ia, ina ia usu ai pea i upu ia na aumai ai, lea na tusi ai le pese. Aua o le isi lea manulauti e le siufofoga o le laumua o le tamau o le gagana. A. O le matou la talitonuga, e toe iloa lau susuga i le faafeagaiga lea tatou te talitonu, o le pese ua tusia, ua mau ai i i le gagana. E sao ai la lau saunoaga, a sese la le usuga o upu, ia la foi la ua taofi upu sese o le gagana i ina. Ia. Faamalo mo le oa ma le tamaoaiga na e nofo ma oe. Lea la ua feliuiaina lou soifua, ae mai le taimi lena o le tele ia o pese faaleagaga na e tusia ae sa lafi mai totonu le feau lea e pei o Manaoga o le Salamo ma le tele o le mau pese ia. O le a le taimi na na fesuiai ai loa lau susuga ma avea loa o le a e agai loa e tusi pese ia faa-gospel ia pese faaleagaga? E kei ku fua e pei e koe ave lota mafaufau i le kalegi, ia ona laga i ai lava nai pese faaleagaga na ou tusia. A so se taimi lava e tusi ai pese faalelalolagi, e i ai lava pese e pei lava e fai mai se isi tusi i se pese lotu. Faaleagaga. Faaleagaga, ona ta te, e tau ai lota mafaufau, pei la o le pule ao o le Atua. Se a lenei lalolagi, e paia. Tele o le mau pese, a afatia lau faigamalaga. Tele o pese faaleagaga pei o pese ia ua ou tusia foi lele, ia lea la ua ka mafaufau, pei na taitai mai e le Alii i le isi mea, le kalegi, a o lea ua aumai i le mea, i le gataaga o mea e ola ai le agaga ma le aua e ese lava, e ese lava le tatou vaai, a o le taimi lenei, faafetai i le Alii ua maua, aua ua nofo penei, ia, ua leai ma lenei lalolagi. A o lelei lava. Faafetai i le Atua. Ua e lisi au pese lea na tusi i le taimi lea ua e liliu ai loa e te alu uma lou taimi i pese faaleagaga lea uso e le isi aoga i Tutuila a. Ta fia usu Ka fia tusia se pese. Tusia se pese e tau atu. E na e tau faamatala, fea na tusi ai le pese lea? O le a foi le mafuaaga na tusi ai lau pese lea? O le, o le pese lea na tusi i le, i le faatasiga o le matou aiga, ia o le soifua foi si, si tama o Tumua o Uu Kologavile. Sa i ai la le matou team aua e fai lava pesega a le, a le fanau. Ia, sa ou tusi ai la le pese lea, ua fia tusia se pese. E tau atu ai a, i lou aiga, ia, ona o lea ua ota sau ta ita, ua ota vaai, ae leai o le, o le, o le faaolataga la lea, a, e le faapea ua ota maua, ia, a ua ota iloa, o lea ua agalelei le Alii, ua malamalama ota maka o lota loto i mea sa ui mai ai. Ia tusi ai loa la le pese lea, pei o lea ua, na tusi la i i o i si o matou aiga i o ai i Upper Hutt. Lea la ua faailoa, ia ta te le iloa foi uso i le oge ia, a o le pese e ese ma le taua fuafua. Ioe. Ioe. Ia. O le a la le eseesega o le tusega o au pese i le taimi lena sa e nofonofo ma lau kitara ma si au api ma si au peni gatai ane o si ou afioaga i Toamua ma le tusega o au pese faaleagaga? O le a le eseesega o le tusiga o pese ia? E tele lava le eseesega. O le faaaogaina foi i le taimi ia o faaaoga le taleni i le lalolagi, ma le taimi lenei i le tusiga o pese tau i le alii ma le faaleagaga. A, ia o le a ua ta iloa, e le mafai ona tusia se pese i ata i ota ita manatu ma ota ita mafaufau. A pei o le mea sa i ai, sa atonu sa fesoasoani le alii ona o le taleni pei o fetalai Iesu, aua le taunua, eli, tu i luga, faamumu. Ia, a o lea la ua ta iloa, ia sa fesoasoani le alii i le taimi foi o le taleni ma le le iloa. Pei la o lea ua kei i le taimi lenei, e le faigofie. O le mea e tusi le pese i luga o le musumusuga a le Agaga Paia. Ioe. A faapea, ia, o le mea ia e tatau ona tusi i le anapogi ma tatalo i le Alii. E o le eseesega lena o le pese faaleagaga ma le pese faalelalolagi. A i taimi nei, Tufue, atonu e faigofie isi. O le isi foi la itu ia te au ia, o mea o fati, a, aua e, o faaaogaina e au ia le lalolagi, sa ou faaaogaina i fati. Ia, a o lea ua ta sau loa, ia o le tatalo i le Alii aumai ni, aumai ni fati, ia sili atu i lo le mea lea sa i le lalolagi. Ia, pei la o lau CD lena le tiamaa o le faaolataga muamua. Ia, ma le taunuu valoaga lea sa ou sau sau loa tusi CD lena a ou SNPO i o ia Mahat. I pese foi lele o le lalolagi fou. Ia, ma le isi lava pese foi ia, ia ma le ma isi pese, ia e tele lava nai pese na a le taunuu valoaga. Lou aiga e faamalolosi, a, se tasi lena pese lea foi e Taaloga mai le mau foi le Tesalonia a. Ia, o fea mea e aumai ai ngā upu ia faafetai a le Alii, a o le tatalo i le Alii. Ia, ia ma le pese lea pe a leai se faatuatua. Le o taina atu nei la le tama lena. Oh. O lau CD muamua lena lea na. Ia, o le tia maa o le faaolataga. O le taimi nei o tufu e le ia le taaloga pea. Ia ona o lea ua valaau foi le Alii e faifeau. Ae le mafai ona aveesea le agaga o lo o i ai le tatalo i le Alii ina ia tuufaatasia uma au pese ia. Toe usu, toe fai uma e lau fanau. Leaga o lea ua vaavaai atu, ia ua tauau ina toatele tupulaga usua, ia a lea e lau fanau, Ia e tatau ia ona e latou tatau ona latou usua. Ia, e pine faamau ai foi, o le a le finagalo o le Alii, ia o la e faamanatu ai ia latou le Ioe, sa. Ua ou faalogologo foi i siufofoga o si au fanau, o le matua lelei foi ia Ia le Alii. I le musika. E i ai le au pese mai ai aso la e oo mai nei ua uma ona tusi, ae le i usua lava, e le i faalogologo i ai se isi. Ia. A o le a le mafuaaga ua na le mafai ai ona na pue ma faalogologo ai tagata? E i ai E i ai pese na ou tusia i Samoa e oo mai i le taimi lenei ou te le i faaaogaina. E oo mai la i le taimi lenei, o lea e, ia, talu ai ona pei lava o le faafesili Tofu ona o lea ua faaaoga, ia, ta te iloa foi e le mafai ona ta, aua pei o le mea lena na ala ai ona tuai ona toe i ai se fuafuaga e usu mai au ma lau fanau pese ia ona ua valaauina foi i le finagalo o le Atua, ia ua faaaoga foi ia fanau. Ia a o lea la ua i ai le manatu, e pule alofa le Atua o le a taumafai e tuu uma lava ia pese uma nei, toe usu uma e lau fanau. Ia ma isi la pese fou ia e toe toe. O le ta faatalatalanoaga, e faaauau pea e le uma. A o lau fesili tuusao, I lau matau i ai ma le matau a le toatele i fatuga tupulaga fou lalovaoa o Samoa, faafetai i le Alii foi i le latou naunau ma le sogasoga. A o lau fesili la, o le a sou iloa? Ua uma mea nei o fati. Ua mafua ai ona faaaoga e le isi le fati a le isi, faaaoga e le isi le fati a le papalagi. Ua uma ea nei mea o fati? Faafetai Tufue, ia pei lava ona ou talanoa atu, e eseese uma fatu pese. Ae i lau foi matau atu i luga o le ea, luga o le leitio, i le taimi nei, e foliga mai ua mativa. Ua mativa. Ua mativa i mea tau faki. Ae e le o uma. Tusa o la e i ai i totonu faki i lau lava kaleni. Vagana le tagata e le iloa ta, e le iloa ta se laau. Ia ona apa loa lea mai faki palagi. A o le tagata ia o la e lelei lana ta, a e mafai ona faia le faki i totonu o le kikala, piano, so o se mea. Ae leaga pei ua faalagolago tele le tupulaga, ou te le iloa po o le a le mafuaaga. Ai ona ia maua se mea faafaigofie, a faailoa usu, ia po o le tilotilo foi i mea tau tupe. Ia ae manatua o lou faaaogaina o le isi faki, faki mai le isi tagata, tusa la ua e kopi. Ia, moni. Tusa o la ua e faia le mea na tigaina ai le isi. Le isi tagata. Ae o lou faia o ia le mea o lau lava faki fou, Tufu e, e oo mai lava le valaau a le Alii e le o faaaogaina e se isi. E mafai ona e e mafai ona e sua le tagata aua o lau lava meatotino. Ae le mafai ona e sua ia le tagata lea pe a faalogo mai o lana faki, ia su loa oe. E leai la sau mea e mafai aua leaga o le faki o le tagata lea. Ae afai lava o lau lava faki fou na fai mai a tatalo i le Alii po o le a se mea, ia e le mafai ona, ae te fiafia lava oe aua o lau lava mea na fai. E sao. A o faalogologo nei i tou faatuga i aso ia outou matutua. Ia. E te fiu e mate le uiga o le pese. E la e lilo i totonu le feau foi lele pei se tupua la e taumate o le loloto o upu tou te faaaogaina. Ae fua la i le taimi lenei, ia, tulou lau fatupese leaga e leai sau taleni fatupese. Pei o lau vaai atu o taatiatia mai lava le uiga o le pese o la e fatu i ai. Aumai sau fesoasoani mo le au fatupese lalovaoa a le atunuu ma le autalavou, fesoasoani mo latou i le latou taleni. O le taleni e le o se tamai mea, Tufu e. E tele. E, e le i faapea na aumai, fakagaaomai e le Alii le taleni ma le meaalofa. Leaga o ia na foai mai le taleni. Ia, lea tatou te iloa uma le mau, ia, e tusa aua le gagā au foi le tagua. Ia, malie. Taumafai e fai. A, o lou tago, o lou taoaga e fai, ia, o le talanoa mai foi lena o lau kikala iā oe, ma aumai mafaufauga ma faki. A, pei lava ona ou fai atu, ia, leaga e eseese uma auala a tagata faupese, ia, e pei o au ia o le, e sue ai lau kikala. O lau lava la fautuaga, po o le sao lea o lau fesili. Ia, ia, o sau fautuaga. O lau lava fautuaga mo tupulaga, ia taumafai e tuutuu i le loloto. A, tuutuu i le loloto le upega, a, pei lava o le tala a le Tusi Paia, lafo le upega i le mea loloto, e tele i'a. Ia, a taumafai e tuutuu i le loloto lou mafaufau i le faiga o lau taleni. A, aumai faki. Se o la e i ai mea fou, o lau foi e leai se mea fou i lalo o le la, ae i ai mea fou e aumai e le Atua i le tagata. Pei lava ona ou fai atu Tufu, masalo o lenei kalegi na ou fanau mai lava ma au. Aua a na leai lau kalegi e le iloa au e tagata. Ia sao lelei. Ia, pei o lau na, na o au foi la ou te malamalama ai i au pese. A, e le mafai ona faamatala e se isi upu. Na o au e mafai ona ou faamatala aua foi o au na tusia. Ia, ma mo le silafia ma le malamalama foi o le atunuu. Ia, e pele i le agaga ma le mafaufau, aemaise lava, ia o i latou foi e fiafia i lenei faipese. Malo. Viia le Alii. Ia, viia le Alii. Ia, Letioni, e momoli atu le faafetai tele lava mo lou taimi i le aso lenei po o le ta faatalatalanoaga. Ou te iloa e fua lava i lou avanoa, e sau tatou e faasoa. Tele le oa ma le tamaoaiga o au pesega ma au faatuga ia e fia tulituliloa i le polokalame. Ia, ou te faatulou ma faamalie atu foi i lau Ou te iloa e i ai ni pese e faigata ona e faamatalaina ona o le tulaga lea ua e i ai. Ae ona pei o le puepu'e maiga e le atunuu ma le au faalogologo, ia latou iloa moni le uiga o pese ma le nofoaga na tusi ai, ona latou iloa ai lea ia le taua o fatuga faa-Samoa. Momoli atu le faafetai tele e fai au ma sui o le Afioga i le Pule ma le tatou aufaigaluega. Ia aumai sau saunoaga mulimuli ma ni alofaaga. Ia ae ta te le i faatofa, maea le ta polokalame, ia ona faagasolosolo atu lea o sui fefiloi a le TMA pe a uma tatou talufou. Faafetai i lau susuga Tufu le susuga i le Aoao, tulou lou suafa. Ai? Foi le susuga i le Alii Pule o le tatou Leitio, le susuga ia Afamasaga, ia aemaise foi le auaunaga i nisi foi o tuafafine ma uso. Faafetai mo lou avanoa. E e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, e le maua fua, ae o le agaga fiafia ia, o lea ua maua se avanoa e faailoa atu ai foi i le mamalu o le tatou atunuu ia tulaga foi o lo o i ai nei kaleni. Ia e moni lava ua loaloa tausaga o tautusi nei pese, ia e tatau foi ona iloa le mafuaaga ma mea na tupu ai. Ia e faamalulu foi se upu ua sala, ia lafo ia i nuu le aina e poto lava le tautai ae sese lona atu i ama. Ia e faafetai tele mo le avanoa. Ia e momoli atu ai le agaga faafetai ia i foi le faafofoga tapuai a le tatou atunuu Samoa. Ia atonu e i ai foi se isi laolao toe oo mai, ia ta feiloai ma talatalanoa i nisi foi o pese, ia e moni lava, ia ae o le a taumafai lava e faasoa ma faamatala nisi o pese, ia e augata lava le mafaufau e faamatala uiga o isi pese, ia ona o isi pese, ia e i ai ona mafuaaga, ia ae faafetai Tufue lau susuga i le Aoao, ia mo lou avanoa i lenei afiafi. Agalelei le Atua maua lou malosi, lau susuga i le Pule aemaise le aufaigaluega, ia e faaauau foi tiute taua, ia aua foi le tautuaina o le tatou atunuu. Ia e mo le taimi, ia faasoifua ia. Faafetai. Ia, momoli atu le agaga faafetai ma toe faamalo atu i lau susuga i le faafeagaiga lea Tiongie, faafetai tele lava mo lou taimi. Ia o le a faapea ia ona fai, ia manuia foi, ia maua pea le soifua laulelei, ma se faletua ma le nofo a alo ma le ekalesia, ia o lo o galulue ai. Ia, ae faafetai mo lenei taimi, ia e faasoifua ia ma ia manuia.